Pierwsze czytanki dla najmłodszych. Tygryski. Moja piżama cała w tygrysy, a te tygrysy straszne urwisy, a te tygrysy nie chcą spać nocą. Fikają, kozły, skaczą i psocą. Mama się gniewa. Spać trzeba teraz. Wszystkie tygryski z piżamy zbiera. Chowa do szafy, na klucz zamyka, żeby już dzisiaj nie mogły brykać. Rano do pracy śpieszy się tato. Otwiera szafę, wyjmuje palto. Nagle wiatr dmuchnął, porwał tygryski. Jakby to były jesienne listki. I z tygryskami przez okno uciekł. I po ogródku wszystkie rozrzucił. Trzeba tygryski zebrać z powrotem. O, ten na kwiatku usiadł jak motyl. Ten się na nitce pajęczej kiwa. A ten biedaczek leży w pokrzywach. A ten na ścieżce. A ten pod listkiem. Czy to już wszystkie? Tak, chyba wszystkie. Koszyk tygrysków zanoszę mamie. Mama układa je na piżamie. Te na rękawach, te na kieszeniach, ale jednego tygryska nie ma. Nie ma w pokoju, nie ma w ogrodzie. Mały tygrysku gdzieś nam się podział. Leci latawiec w górze nad drogą. Ma kolorowy i długi ogon. Może tygrysek chciał zwiedzić świat i na ogonie latawca siadł. A teraz leci sam nie wie dokąd. Bardzo daleko, bardzo wysoko. A może rzeka, co płynie obok, wzięła tygryska w podróż ze sobą. Może ta szybka, zielona woda już mi tygryska nigdy nie odda? Łaciaty kocur wskoczył na okno. Możeś ty, kocie, tygrysa połknął. Może myślałeś, że to jest myszka i przez pomyłkę zjadłeś tygryska. Aż wreszcie tato przychodzi z pracy. Czemu, córeczko, tak na mnie patrzysz? Czemu się ze mnie obie śmiejecie? Bo ty tygryska masz na berecie. Bo nasz tygrysek nigdzie nie uciekł. Bo on z tatusiem poszedł i wrócił. I tak się dobrze skończyło wszystko. I dzień się kończy. Wieczór już blisko. Wkrótce światełka w okna zabłysną. Spać się zachciało moim tygryskom. Warzyła sroczka kaszkę. Warzyła sroczka kaszkę jaglaną. Zaraz sroczęta obiad dostaną. A miała sroczka dzieci pięcioro. Już się za chwilę przy stole zbiorą. Idą sroczęta, tup, tup, gęsiego. A gdzie jest piąte? Nie ma piątego. Może pod stołem? Nie, nie ma go tu. Zawsze najwięcej z piątym kłopotu. Może za piecem? Wyłaź stąd, bratku, bo tylko ciebie brak w naszym statku. Pusto za piecem, gdzie piąte sroczę. Więc mówi czwarte, na dwór wyskoczę. Po chwili wybiegł trzeci braciszek. A potem drugi za trzecim wyszedł, aż w końcu wybiegł braciszek pierwszy. Już nie ma srocząt. Czy skończyć wierszyk? Nie, bo już wraca. Słuchajcie, dzieci, braciszek pierwszy, drugi i trzeci. I czwarty, który znalazł piątego. Kaszka podana, a więc smacznego. Liski. Cztery małe rude liski piły mleko z jednej miski. Jeden lisek z drugim liskiem powsadzały łapki w miskę. Trzeci lisek z czwartym liskiem weszły w miskę z wielkim piskiem i wylały mleko z miski.
4 małe rude liski. Ach, te liski. I nie będą miały pić. Co pić? Bajka o ślimaku Kacperku. Na ogromnej zielonej łące, w szmaragdowym gąszczu soczystych traw, mieszkała sobie wielka gromada ślimaków. Każdy ślimak miał swój własny, przytulny domek z błyszczącą skorupką i mały, całkiem maciubki ogródek, w którym uprawiał kolorowe kwiaty i pachnące zioła. Tylko ogródki dwóch ślimaków, Atanazego i Gerwazego, wyglądały zupełnie inaczej. Ślimak Atanazy mieszkał w pobliżu płynącej przez zieloną łąkę błękitnej rzeczki, tuż obok mrugającej wesoło żółtymi oczkami kępy Niezapominajek. W jego małym ogródku nie było ani kolorowych kwiatów, ani pachnących ziół. Za to wszędzie jeden przy drugim stały rozmaite przyrządy do ćwiczeń. Było ich tak dużo, że wszystkie ślimaki dziwiły się, jak Atanazy może spamiętać, który z nich do czego służy. Rankiem, ledwo słońce wychylało zza lasu rozespaną buzię, rześki i wypoczęty Atanazy rozpoczynał codzienną porcję gimnastyki. Od czasu do czasu przerywał ćwiczenia i śpiewał na całe gardło. Ja mięśnie mam, atlety, ogromne orety, tu palnę, huknę, stuknę, tam trzasnę, walnę, huknę. Gdy ktoś mi wchodzi w drogę, to mu podstawiam nogę, więc niech mi nikt nie fika, bo ja mam siłę byka. Na drugim końcu łąki, pod dorodnym łopianem, mieszkał ślimak Gerwazy. Również w jego maciupeńkim ogródku nie rosły ani kolorowe kwiaty, ani pachnące zioła. Za to wszędzie piętrzyły się wysokie stosy obłożonych w czerwony papier książek. Było ich tam takie mrowie, że wszystkie ślimaki dziwiły się, jak Gerwazy może pamiętać, co się w której z nich znajduje. W południe, gdy złote słońce stało wysoko na niebie, Gerwazy wkładał na nos okrągłe okulary i zabierał się do czytania. Od czasu do czasu przerywał lekturę i deklamował donośnym głosem. Rozumów, mogę przysiąc. Zjadłem co najmniej 1000. Mam łeb nie od parady i nie ma na to rady. Gdy tylko głowę ruszę, najtwardszy problem skruszę. Więc tworzeń cały tłum podziwia mój rozum. Pewnego dnia na zielonej łące zdarzyło się coś zupełnie, ale to zupełnie niezwykłego. Otóż ni stąd, ni zowąd pojawił się tam wielki, przeogromny słoń. Wystraszone ślimaki natychmiast wszczęły alarm. Co to będzie, co to będzie? Ten słoń łazi sobie wszędzie. Kto przepędzi słonie z łąki, zanim zdepcze nasze domki? Chyba tylko Atanazy i Gerwazy. Zamiast gadać, zamiast ględzić, trzeba po nich biegiem pędzić. I wszystkie ślimaki pognały po Atanazego i Gerwazego. Pierwszy przed słoniem zjawił się Atanazy, który miał znacznie bliżej ze swojego domku w pobliżu błękitnej rzeczki. Wysunął ze skorupki rogi i nie namyślając się wiele, ruszył na słonia. Falnął go mocno rogami i pchnął z całej siły, ale słoń ani drgnął. Patrzył tylko zdumiony na ślimaka, wąziutkimi jak szparki oczkami, aż wreszcie rzekł. Uważaj, mój mały, bo zrobisz sobie krzywdę. I ślimaki zrozumiały, że Atanazy nie da sobie rady z wielkim słoniem. Ale do akcji już wkraczał Gerwazy. Włożył na nos okrągłe okulary, odchrząknął 3 razy i zaczął swoje przemówienie. Chciałbym uzyskać od pana informację, na jakiej podstawie uzurpuje pan sobie
Prawo do korzystania z zielonej łąki, do której prawo własności należy do wielkiej gromady ślimaków, a które gerwazy mówił i mówił, a słoń słuchał i słuchał, aż w końcu rzekł. Nic, a nic tego nie rozumiem. O co ci właściwie chodzi? Wtem nieoczekiwanie odezwał się mały ślimak Kacperek. Słoniu, prosimy cię, odejdź stąd. Jesteś taki wielki, a my ślimaki jesteśmy takie malutkie. Boimy się, że zniszczysz nasze domki. Słoń zmarszczył czoło, chwilę pomyślał, po czym odrzekł. Trzeba było tak od razu mówić. Przepraszam, że najedliście się przeze mnie strachu. Już sobie idę, już. I przeogromny słoń, stąpając najostrożniej, jak tylko potrafił, opuścił zieloną łąkę. A wszystkie ślimaki odetchnęły z ulgą. Wizyta słonia wiele nauczyła małych mieszkańców zielonej łąki. Atanazy i gerwazy napisali nawet o tym piosenkę, którą do dziś w ciepłe wieczory śpiewa wielki chór ślimaków. Atanazy i gerwazy piszą do was te wyrazy. Każdy człowiek, każde zwierzę niech z Kacperka przykład bierze. Zamiast szarpać i tarmosić, spróbuj kogoś wprost poprosić. Zamiast się wymądrzać strasznie, mów otwarcie i wyraźnie. Tra la la la, hopsa sasa, to jest pomysł pierwsza klasa. Hopsa hopsa, tra la la la, to jest pomysł jak ta lala. Moje, nie moje. I pomyśleć, że zapowiadał się taki pogodny, spokojny dzień. Słońce właśnie przecierało oczy białym obłoczkiem. Poranny zefirek zabierał się do czesania poterganych traw, a strumyk bulgotał wesoło, skacząc po kamieniach i ogłaszając pobudkę. Aż tu nagle. Pierwsza zauważyła je sroka. Znalazłam, jest moje. Wrzasnęła wielkim głosem, stawiając na równe nogi cały las, łąkę i jezioro. Na ten okrzyk zbiegło się wszystko, co sił w łapkach, skrzydłach i zwojach. Przytruchtało, przyleciało, przypełzło i zamarzło w zachwycie, bo to, co zobaczyło, było prawdziwe, zachwycające. Dziwie zachwycające. Na środku polany w piaszczystym dołku leżało ono. Całe gładziutkie, złociutkie i srebrzyste kwiatuszki. Drugiego takiego na świecie nie było. To musiało przyznać nawet słońce, które dzień w dzień ogląda cały świat. Moje śliczniuchne, moja sroczka, moja pisaneczka kwiecista, skrzyczała pieszczotliwie sroka. Podskakując to na jednej, to na drugiej nodze nad złocistym jajkiem w srebrzyste kwiatuszki. Pierwszy otrząsnął się z zachwytu paw i zafurkotał ogonem, nie kryjąc oburzenia. Dlaczego akurat twoje? Ojciec musiał być piękny, taki jak ja. Ono jest moje. Na to napuszył się struś. To największy cud świata. A kto jest największy? Tylko ja. Ona jest moje. Tego już nie wytrzymało stado wróbli i zaświergotało jednym głosem. Nas jest więcej, ptasi muszczku, nasze jest. Słysząc to, bocian aż zaklekotał ze śmiechu. Sio stąd pyskacze, ono musi mieć gniazdo na wysokości, królewski tron, moje jest. A właśnie, że nie, ono musi zobaczyć świat i świat musi je zobaczyć. Będzie żeglować na moim grzbiecie, po rzekach i jeziorach, zaterkotał dumnie Perkos, strosząc skrzydła niczym żagle. Już kogut miał mu powiedzieć coś do słuchu, ale naraz wszystko zamilkło i zamarło w bezruchu. Nadpełzał wielki boa. Ssss, syknął z podziwu, widząc srebrzyste kwiatuszki. To coś w sam raz dla mnie. W moich objęciach będzie mu najbezpieczniej. I nim kto zdołał ćwierknąć czy skrzeknąć, już jajko znikało w wężowych splotach i byłoby całkiem zniknęło, gdyby nie nowy gość na polanie. Człap, człap, dał się słyszeć pospieszny zielony trucht.
Hola, hola, panie Boa. U mnie będzie miało jeszcze bezpieczniej. Moje jest. Klapnął szczęką zębaty krokodyl i zgrabnie wyłuskał złociste jajko z wężowego uścisku. Wszystko na polanie zamarło w przerażeniu, widząc srebrzyste kwiatuszki w zielonej paszczy. Wszystko, ale nie pszczeli rój. Oddaj zębata, poczwaro, to królewskie jajo. Nasza królowa je wychowa. Bzyknął i szybki jak strzała wyrwał jajko z krokodylich szczęk. Cała polana odetchnęła z ulgą, ale zgody jak nie było, tak nie było. Ono zasługuje na więcej, burknął pająk, zarzucając na nie swoją koronkową sieć. Będę je kołysał w moim hamaku i nauczę je latać. Tego już nie mogłeś cierpieć mrówki. To jest ziemne jajko i musi wychowywać się na ziemi. Mamy tyle jajek, że jedno więcej nie zrobi nam różnicy. Zakrzyknęły i podniosły jajko do mrowiska. Kumy, stop! Kum, kum! Zarechotała żaba. Nigdzie mu nie będzie tak dobrze jak w wodzie z moimi kijankami. Słysząc to, ptaki zjeżyły się ze złości. Sroka aż poczerwieniała, a paw pobladł jak ściana. Kogut się rozgdakał, zapiała kaczka, zachukał bocian, wróbel zaterkotał, rozćwiekała się kukułka, perkos zaskrzeczał, a struś aż syknął z wściekłości. Zrobił się harmider nie do opisania. Mrówki bzyczały, boa szczękał szczęką, a krokodyl klekotał. O kurde. W ogólnym zamieszaniu nikt nie postrzegł, że na polanie pojawił się ktoś nowy. Przez chwilę stał bez ruchu, żeby zrozumieć rzecz całą. A kiedy wreszcie pojął, o co toczy się spór, tupnął nogą. Potem drugi raz i trzeci, aż zatrzęsła się cała polana. Wtedy dopiero go zauważyli. Zrobiło się cicho, jak makiem zasiał. I w tej ciszy kangur powiedział coś bardzo mądrego, co wszystkim musiało się spodobać. Spokój! Po co ta cała kłótnia? Wychowajmy je wszyscy razem! Hurra! Zakrzyknęła zawstydzona polana i nikt już nie miał ochoty na dalsze spory. To też, kiedy nadciągnął zadyszany żółw, stękając z daleka. Czy ja się znów spóźniłem? Powitał go głośny wybuch śmiechu, a kangur delikatnie położył mu jajko na grzmiecie i powiedział: nie, tym razem jesteś pierwszy. Od tej chwili aż do jutra będziesz jego ojcem. I tak oto, co dzień rano, nowy rodzic przejmował opiekę nad złocistym jajkiem w srebrzyste kwiatuszki. Kaczka nosiła je w kaczym puchu, struś zakopywał w ciepłym piasku, pająk kołysał w podniebnym hamaku, sroka chowała w gnieździe przystrojonym najpiękniejszymi szkiełkami i błyskotkami, boa podrzucał je w swoich miękkich splotach, pszczoły nacierały woskiem, a mrówki polerowały, tocząc po mchu. Perkos pływał z nim na grzbiecie po rzekach i jeziorach. Bocian zabrał je w morską podróż w bocianim gnieździe najpiękniejszego żaglowca. Krokodyl huśtał je w zębatej paszczy, kangur kołysał w futrzanej kieszeni. Myszka zaś tuliła w czułym uścisku. Słowik śpiewał mu kołysanki, a wróble świergotały w wesołe piosenki. I tak mijał dzień za dniem. Aż tu pewnego ranka złocista skorupka w srebrzyste kwiatuszki nagle zarysowała się, a ze środka dało się słyszeć leciutkie postukiwanie. Pierwsza usłyszała je kukułka. Jak wichrę sfrunęła z dębu, na którym tkwiła bez ruchu od kilka tygodni i zapukała w skorupkę. Chodź, chodź do mamusi, moje kukułczątko, zakukała pieszczotliwie. W okamgnieniu zbiegła się wokół niej cała polana, aż zielona ze złości. Siod mojej sroczki, zaskrzyczała zielona sroka najgroźniej jak umiała. Ono jest nasze, bzyczały pszczoły, ostrząc zielone żądła. Kum moje, kum jest, zgrzytała zębami żaba. Nie oddam nikomu mojej pociechy,
Kłapał szczęką krokodyl, aż punsowy z wściekłości. Na polanie zawrzało. Każdy miał swoje do powiedzenia i nikt nikogo nie słuchał. Na nic dało się nawet tupanie kangura. Cisza zapadła dopiero, gdy rozległ się trzask pękającej złocistej skorupki. Wszystko zamarło w oczekiwaniu i patrzyło, jak spośród srebrzystych kwiatuszków wyłania się najpierw jedna krzywa noga, potem druga krzywa noga, a na koniec krzywy grzbiet z jajowatą główką zakończoną krzywym dziobem. Wreszcie ze środka wygramolił się brzydki, bury malec. Pierwsza otrząsnęła się ze zdumienia kukułka. To nie moje, nie moje, zakukała, zafurkotała i tyle ją widzieli. Moje też nie, mruknęli jednym głosem strój z pawiem i zniknęli, równie nagle jak się pojawili. Pszczoły bzyknęły, że lecą do pracy. Buła przypomniał sobie o pilnym spotkaniu, a mrówki na komendę w tył wzrot odmaszerowały do mrowiska. Pomyliłem się, moje było srebrne w złociste kwiatuszki, klapnął stanowczo krokodyl i zapadł się jak kamień w wodę. To na pewno nie jest sroką, skrzyknęła pogardliwie sroka i już jej nie było. Ta pokraka nie może być nasza, ćwierknęły wróble po głębokim i odwróciły się na pięcie. Przepraszam, muszę pędzić, już jestem spóźniony, pożegnał się pospiesznie żółw i zniknął gdzieś w trawie. Nie moje, nie moje, nie moje, rozległo się zewsząd i nagle cała polana zatupotała, załopotała i opustoszała. Nim kangur zdołał coś powiedzieć, został sam na sam z burym krzywonogiem, który ze zdumieniem przyglądał się temu panicznemu furkotaniu i znikaniu. Po chwili na polanie zapanowała głucha cisza i pustka. Kangur spojrzał w smutne, wyłupiaste oczka krzywodzioba i westchnął. No cóż, wygląda na to, że jesteś mój. Skakuj więc do środka. Utykając to na jedną, to na drugą nogę, malec niezgrabnie wgramolił się do kieszeni na brzuchu kangura, a po chwili już mocno chrapał ukołysany jego delikatnymi podskokami. Tej nocy kangur nie zmrużył oka, bał się ranka, a rano z jego kieszeni wyłoniła się najpierw jedna, trochę mniej krzywa noga, potem druga, trochę mniej krzywa noga, a na końcu trochę mniej krzywy dziób. Kangur radośnie uściskał malca. Dał mu do dzioba jakieś ziarenka i owoce, a potem zajął się jego toaletą. Najpierw wyszczotkował burę piórka na grzbiecie i na skrzydłach. Potem ufryzował bury łebek, a na koniec pierzasty bury ogonek. Wyłupiaste oczka poweselały. Krzywy dziób coś nieśmiało pisnął na dzień dobry. Potem śmielej i śmielej, no i zaczęło się. Świergolenie, trelowanie i kląskanie. Krzywy dziób nie zamykał się od rana do wieczora, skacząc krok w krok za roześmianym kangurem. Na noc bury malec znów gramolił się do jego przytulnej kieszeni, a o wschodzie słońca obudził go radosnym hymnem na cześć poranka. I tak już było co dzień. Kangur szczotkował, fryzował i karmił, a krzywodziób wyśpiewywał swoje arie, duety, a niekiedy i sekstesy, podskakując wesoło na krzywych łapkach. Polana aż zaroiła się od nut i nutek, które kołysały się na najmniejszych źdźbłach traw i gałązkach żarnowca. Już od świtu z całego lasu zlatywały się nawet kwiaty, żeby posłuchać niezwykłego śpiewaka. I pomyśleć, że on mógł być nasz, westchnęła któregoś ranka zasłuchana mrówka, która przechodziła tamtędy. Oczywiście najzupełniej przypadkiem. A wraz z nią smętnie westchnęli wszyscy mieszkańcy lasu, którzy też znaleźli się w pobliżu. Oczywiście najzupełniej przypadkiem. Jak co dzień o wschodzie słońca. Ale fajny widok. Kangur opiekuje się ptaszkiem.
Na tym skończymy, bo już troszkę to trwa.